រីកិរិយាអ្នកមសក្ការថ្វាយបង្គំនៃខ្ញុំព្រះករុណាចូលមានដល់ព្រះដ៏មានព្រះភ័ក្រអង្គនោះព្រះអរហន្តដ៏ប្រសើរទ្រង់ត្រាស់ដឹងនៅញ័យយធម៌ទាំងពួងដោយប្រប្រីចំពោះព្រះអង្គឥតមានគ្រូអាចារ្យណាប្រដៅព្រះអង្គឡើយ មុននឹងចាប់ផ្ដើមស្មារជម្រាបញាតិញោមអ្នកទស្សនាតាមផេកក៏ដូចជាតាម YouTube របស់អាត្មាក្មេងៗនឹងផ្អើលថាអាត្មាលែងឲ្យស្ដាប់ហ្វ្រីទៅលក់ព្រោះអាត្មានិយាយថ្ងៃមុនតាមឡានហ្នឹងហើយអូអាត្មាថាគឺទៅមនុស្សញ៉ាហ្វ្រីហ្វ្រីនោះអត់ចង់ស្ដាប់ចង់ទៅលក់តាអាត្មាថាអញ្ចឹងណាហើយដល់ថ្មីថ្មីឃើញអាត្មាឡាយហើយលុបចេញហើយក្នុង YouTube លុបអស់មកសិព្លុះទៀតមូលហេតុលុបក្នុង YouTube ដោយសារអញ្ចេះអាត្មាយកភ្លេងដាក់អ្នកមោអីខាងដើមខាងចុងហ្នឹងភ្លេងហ្នឹងការលុបមកពីថៃលុបឲ្យហើយអាត្មាគិតថាភ្លេងហ្នឹងវាហ្វ្រីហើយដល់ពេលយើងកាត់ដាក់ក្នុង YouTube ទៅអាត្មាវាអត់ដឹងកូនណេនគេមកថ្ងៃមុនគេមើលទៅជាប់សិទ្ធិកូពីរ៉ៃរបស់គេមានន័យថាច្បាប់កម្មសិទ្ធិបញ្ញារបស់គេតន្តិចក៏ជាប់ដែរហើយតែជាប់កូពីរ៉ៃច្រើនវាអាចខូច Channel របស់យើងព្រោះច្បាប់កម្មសិទ្ធិបញ្ញាហើយដល់គេប្រដឹងអាហ្នឹងជាប់តែអញ្ចឹងអាត្មាឆែកមើលទាំងអស់វីដេអូណាដែលជាប់អាអ្នកមោអីយេយ៉ាពុតថាអតីតចាអាហ្នឹងអាតិចតិចហ្នឹងហ្នឹងហើយជាប់កូពីរ៉ៃកម្មសិទ្ធិបញ្ញារបស់គេហេតុម៉េចវាអត់ដឹងស្មានថាវាហ្វ្រីហ៎ព្រោះលោកមកពីថៃលោកយកឲ្យអាត្មាអត់បានទុកដោនឡូតពី YouTube ណាអត់ផងលោកយកជា MP3 ហ្នឹងយកមកឲ្យហ្នឹងហើយដល់វាជាប់កូពីរ៉ៃអញ្ចឹងស្មានមើលវីដេអូណាដែលជាប់កតុយរបស់យើងបន្តិចអញ្ចឹងណាជាប់ copyright ស្មានលុបចោលអស់កុំឲ្យវាមានបញ្ហាដល់ channel ហ្នឹងហើយឥឡូវវាបាន subscribe បានជាង 8,000 subscribe ដែរហើយលុបតែខូច channel ទៅងាយសំបន្ទុទេអញ្ចឹងទៅកំពុង upload ឡើងវិញហើយដាក់ទៅក្នុង YouTube វិញហើយអើហ្នឹងអាលុបដឹងបងស្មានលុបចោលអស់លុបនឹងចឹងឯងមិនលុបរឿងអីណាជាប់ copyright នឹងអស់ហើយលុបចោលអស់ហើយពង upload ចូលសារឡើងវិញហើយបានដល់លេខ18វិញទាំងអស់វាសំណួរចម្លើយបានដល់ជិត100ដែរប៉ិនត្រឹមលេខ6ជាងឡើងតើវាជាប់អាអ្នកមោនឹងទាំងអស់ចឹងថាលុបចេញវិញអស់និង upload សារឡើងវិញទាំងអស់តាម YouTube នឹងហ្នឹងអ្នកមោនៅវាព្រោះប៉ុន្តែវាជាប់ copyright របស់គេអាជាប់ copyright មានជាប់ច្បាប់កម្មសិទ្ធិបញ្ញាហ្នឹងកម្មសិទ្ធិរបស់គេប៉ុន្តែក៏ធួអញ្ចឹងមិនគួរមិនគួរ copyright ហ្នឹងអាហ្នឹងជួនកាលគេគិតថាគេខំបង្កើតគឺខំច្រៀងហើយយើងយកមកប្រើ free free ព្រោះអ្នកខ្លះយកទៅរលលុយអីចឹងណាហ្នឹងហើយរសារសិទ្ធិរបស់គេចឹងហ្នឹងហើយហើយញាតិញោមខ្លះគាត់ដោនឡូតពី YouTube ថាអស់លុយអីចេះចោះអាហ្នឹងមិនដឹងទេអាហ្នឹងក្រុមហ៊ុន YouTube គេអ្នកយកតែមិនដឹងទេព្រោះតាំងពីផ្សាយមកមិនដែលបានលុយពីនឹងមករៀលហ្នឹងហើយដាក់ឲ្យផ្អើលទេផ្អើលមែនស្មានស្មានលក់មែនទេឲ្យតែខំខ្ជិលស្ដាប់គូមកលក់ខំបរៀនហ្វ្រីហ្នឹងហើយទៅពេលវេលាមានកំណត់ហ្នឹងហើយហើយគេឃើញលុបពីផេកថ្ងៃមុនទៀតដែលយើងរៀនអក្សរៈនោះប៉ុន្តែយកទៅកាត់តដាក់ក្នុង YouTube ហើយ share link មកវិញរហូតបែបមែនហើយដោយសារអសវាមើលអសច្បាស់ថ្មកាត់ដាក់ YouTube ហើយដាក់ link មកវិញហើយម្យ៉ាងទៀតនិយាយត្រង់ទៅសប្តាហ៍មុននឹងនិយាយខុសមួយម៉ាត់ខ្ជិលទុកមួយម៉ាត់ក៏មិនអោយទុកដែរ
ដែលបងគុំសវណ្ណាសួរថាអដ្ឋង្គប្រែតែឆ្អឹងដែរអត់ទេស្មានថាបានប្រែតែឆ្អឹងក៏បានតាមពិតអត់ដែរអដ្ឋិបានឆ្អឹងខខខម៉ាត់នឹងលុបចោលព្រោះខ្ញុំនិយាយត្រង់អដ្ឋនឹងប្រែតែ8ឬក៏សេចក្តីក៏បានដល់អដ្ឋិបានឆ្អឹងហើយស្មានកំពុងតែមើលចេះគាត់សួរមកអញ្ចឹងអដ្ឋអត់ប្រែតែឆ្អឹងអឺឆ្អឹងក៏បានអឺតើស្មានកំពុងស្ដាប់ស្ដាប់ខ្ញុំនិយាយខុសខុសលុបចោលព្រោះហ្នឹងចាំសៀលលីងមកវិញអត់ចង់ឲ្យវាមិនមែនជាខុសធូរអីខុសភាសាហ្នឹងក៏មិនចង់ឲ្យគេខុសដែរព្រោះខ្លាចគេយកទៅនិយាយតាមហ្នឹងហើយហ្នឹងហើយហ្នឹងហើយអញ្ចឹងឯងបានស្មានលុបចោលហើយចាំអាប់ឡូតចូល YouTube ហើយបានញ៉ៅលីងមកវិញហ្នឹងមូលហេតុអញ្ចឹងឯងគ្មានទៅលុបទុកលក់អីទេហ្នឹងហើយអឺយើងខានសូតយូរហើយសូតបន្តិចមើលហ្នឹងហើយអឺឥឡូវសូតតែបល័យបល័យបានណាហ្នឹងអវេជាបច្ចយាសង្ខារាសង្ខារាបច្ចយាវិញ្ញាណានវិញ្ញាណាបបច្ចយានិមរូបបច្ចចយាសលាយតនាំងសលាយតនាបបច្ចយាផាសោផាសបបច្ចយាវេទនាតនាបច្ចយាតណ្ហាតណ្ហាបបច្ចយាឧបាទានាំងឧបាទានាបបច្ចចយាព្រះវោព្រះវបបច្ចយាតិជាតបបច្ចយាចរិយមរណាសោកបរតិវតុក្ខតោមនាសោបាយាសាសំភវន្តិអេវមេតាសកេវលាសតុក្ខខន្ធាសសមុទ្ធេយោហោតេនិយាយស្រួលជាងមុនហ្នឹងឃើញគេអ្នកតម្រួតច្រើនទុក្ខខន្ធះណាទុក្ខខន្សសកតទាំងអស់ហ្នឹងតម្រួតតគ្នា4នេះអានេះក៏ជាងទុក្ខខន្ហ្នឹងតិយោហោតេមិនដែលថារៀនមិនចេះសោះមែនទេហ្នឹងចំណេះវិជ្ជាអត់ដូចដេកចាក់ឆ្នោតទេណាការយល់ដឹងអត់ដេកគ្រាន់តែដេកដេកស្រាប់តែយល់ហ្មងមែនបើមិនរៀនហ្នឹងហ្នឹងមែនដូចឡូតេរីមែនដូចចាក់ឆ្នោតអូខេយើងអាអាគិតថាទិដ្ឋិមិនចង់បំបែកច្រើនបំបែកច្រើនខ្លាចវិលនេះទិដ្ឋិវាមានច្រើនណាអឺសប្តាហ៍មុនហ្នឹងយើងរៀនអីសប្តាហ៍មុនយូរហើយណាឧបាទានហ្នឹងគឺសំដៅដល់ឧបាទាន4មានកាមឧបាទានខ្ញុំនឹងលើកសារឡើងវិញតិចឧបាទានហ្នឹងវាកើតមានព្រោះតណ្ហាជាបច្ច័យបច្ច័យមកពីតណ្ហាហ្នឹងកាមឧបាទានគឺសំដៅដល់ការជាប់ជំពាក់ដោយការប្រកាន់មមក្នុងវត្ថុកាមទាំង6មានរូបជាដើមនឹងរូបជាដើមចឹងមានអីខ្លះរូបជាដើមរូបសំឡេងក្លិនរសផលថាពៈធម្មារម្មណ៍នឹងបើយើងសរសេរឲ្យអស់ថាឧបាទាននឹងមានកាមឧបាទាននឹងមាន6កាមឧបាទានមាន6ទី1ហៅថារូបកាមឧបាទានសត្វតៈកាមឧបាទានមកអត់បានសេអីប៉ុន្តែគាត់ណាអាចទៅសេឲ្យអាត្មាបានទេអត់ចេះយើងសេឲ្យមួយអញ្ចឹងឧបាទានអ្នកទទួលបានទេ
mà xe ơi tầm mùi nó xe bàn từng ở hà nè nâng cả là bị về pin pin như thế và là bờ mình tên nó dân hành hạ ta cả một bà tiếng dịch đây và càng móng nông rú xung lên khlấn rú họ thập bẹ nâng tham mê rộm ta ở riêng nó xung bay ta rộm bồng mũi nâng dân ở từng chế phá nâng chế ta hạ tư lô chế tê tư ca xoay ở rộm nâng xe ở rộm xe ca xoay bầm đắng còn là phải chạy lần vĩnh thà cà một bà tiến nó sẽ kề cà một bà tiến cứ xịt đây và càng móm nó không vật thốt cảm chân mình nó còn là phải chạy thật tác vật thốt cam nó sẽ kề vật thốt cam xịt xấy là nâng ấy rom vào môi nâng ấy nâng vậy việc mà dân khlấy khlấy thở rút xùm lên khlân ở đó họ thập bé thò mẹ rom năng ấy mẹ này anh nhẹ điên đằng lại nó chỉ lom tả cái lại thầm mẹ rom nè thầm mẹ cam mẹ thầm mẹ cam mụ bà tiền nó chứng cá cọt tụ bà tha xịt đầy bạc can móm không thua phải tập bản năng vì vô chỉ lom đó là bị chết tới chứ ba thà thầm mẹ rom năng ấy năng lấy dân châu mẹ điên mấy ngày nấy phần lực chàn tích mụ bà tiền miền bốn thì mỗi cứ cam mụ bà tiền nấy ok ông thua cứ lộ phê chế tật sắc năng ai tí pi tích thọc bà tiến cả chọc dụp biệt và càng móm không cả dụt khó bằng đón đi dạy tạm mì chà tật thể bấy mì chà tật thể học sập pi ơn tiệc kì hay cả tật thể đọc hay thma thà bờ riêng việt năng tiết ngu vô chó năng à lâu sở rộp mau thà tật thể lại năng cứ xâm đáo đón mì chà tật thể cả vô khó vì cả bất tận ở những ai hạ thá tịch hệ hai việc bận thêm bịa tha ủ bá tiền vô khó hay mình trong tay vô khó hay bạc can thả năng tử vì chỗ nông ủ bá tiền nó cứ bạc can à khó năng thả tử à năng bàn năng ai năng bà sân này còn là vô khó thò mà đá à năng chỉ tịch hệ thò mà đá u nè ná có miền này mới cha tịch hệ năng thò chuẩn miền tầng ở vẫn đó là về là tu rồi biết chết chết á à khó xoắn nữa nghe tụi bây mình nẹp vào vô mấy cái đó nè ở đây vì cho tụi bà tiền này nè sát mòn chỉ mơ dương mình đi lại cái này thì tất cả biết mình đang bà thả tao bà tiền mình lại cái này mày hay đó là xây là bà tụi bà tiền mình trâm tập căn tự thệ nông plau chết để vì cho bẹp con nâng bờ để thở cho bà căn móm nông ca bà để bạt khó đôi chỉ cả bạn để vọt vọt cô vọt sơn nọ chỉ đam sơn bố nâng đi à nâng bởi mền tên nâng cứ nẹt là nâng vô thà cô về ắt xì sạch xì ấy chẳng chỉ vượt với bò để sọt chẳng đầm bay ơi chỉ vượt nâng bò để sọt còn mọi bạc bò sạch ấy chẳng tức xì đôi cô chẳng để xì smell xì ấy thôi hay thôi riêng ấy đôi cô đau tân na thôi chương buôn đôi cô cái hà đầu vọt cô hay là nó vọt cài thưa được cài thưa nhìn mình thưa bọn của tôi nhọ nhọ ấy chẳng hạn đó đời vô thà cài nó nguyên là ổ là thưa được xoa là thưa được ruột nó được bùa chưa thật kết đó thật thưa mất ở gì vật bò sật hãy có thưa tạm chẳng tử chọp mom cài mình cá ớt và vô mình sẽ đáp
ra mình phải nhẹ anh đang mòm đang xây lập vật xây lập vật tập ba tiền nó cứ xây lập vật tập ba tiền nó cứ bạc can mắm nông cạch bạc bạc khó nè hay bây giờ ngọc bình châu phong xong bài bị thi cam cái đó bị thi cam bị thi ấy vô thả nó cái tên bây giờ sừng cua chồ bàn đôi bon đọt cua khmer vậy nó ai chồ nó ăn nó buôn phun sạch bắt đại cam phía nó ai chồ nó ăn nó việc bẹp quan nó thưa ấy nó bố việc bẹp quan nó thưa ấy bon đọt cua bon ở đây sẽ buôn phun sạch bắt đại cam phía nó bon lia phẩm non sẽ sấy nó bố việc thầm tạc ca vô và can mom mình toàn phớ ở đây tạc ca nó trên từ đó ca phớ về bẹp quan đường vọt phật để bạt phớ ấy chộp phớ chộp trên này nâng sai bạn này nâng thông ngôn mình thông ngôn này bạn cái phớ pin bật tay hái dân giấy số cái thầy dân tôi bấm bạt bật pin này ấy tiệt ở mình bắt đấy được mà thầy nó phải vô lên phải chọn phớ phớ tới phần số thầy chọn khỏi sấy vì vốn chân cá na chấm nước khâu nâng cá chưa cá này chở anh phơi khâu cá này chở anh có bao giống cá này chỉ ít mình feeling thôi tích khâu này tự tích khâu nô tự cái nhé cứ à là bọc hàng cáo nó bị mình ở từ bồ chia mà lời dương là dương về anh mình là confident mom hãy để không bị yul thật say khó say trớn đâm bay ở dương clear không nông chặt bao giống nó về chấp ba đôi chấp ba đó đôi dương bạc lan đôi dương chấp ba trầm trâu về ở clear chứ nghe đôi dân riêng bạc lá này dân mình khai thì đôi dân bạc luôn dân đâu đằng chụp bạc đằng ấy đó bạc luôn dân chọn bọt tuần nà vì ở trăm bạch nà phép ấy ôi tình nào không bị thí vì nó lời kỳ bạc nâng bộ bút bà riêng dân ở dân bạc bò chỉ vượt luôn ấy ở mình lời này nà thà ở dân dân thử thương chết dân thử thương chó ở đây chân bàn thơm à chè hào nhận nhôm dân chì bì bì bò để sát đó nà bì bì bà dì ca bì bì bò để sát nâng chú đó một tôi chú đó phép thứ ấy thứ nâng cha phép thứ ấy thứ nâng chẳng hạn nè cha than đi báp bạp từ cha tha anh đi bon bon từ mình đôi bị bi nâng à bị bi ở từ sao cất thứ ấy lỏ cất phơn nâng này nâng này còn bạn toàn miền bình nhà cất thứ tới về lỏ được cọt thì nâng hay mà dân mà cất thứ sờ bộ bị bi bỏ sạch ừ là ổn à ngày mơn mà bạc mơ sập hưu ôi bùa cái ông đông xoay tới cái chè bạc cao bùa thamay thamay xa thụ ná dây miên bạc chay mà đai thông ý ná riêng xa xong ở chỗ bọn xe xa đạp bạc chay cho thằng ạ đừng xoay miên sập hưu bọc bùm lụa thật tiết à bùa nâng hẻ lô cái miên bạc cao bùa ấy ô xông ở Rossi ban đôi Google xông ở miên cây like cho đôi Facebook xông xông ở đi làng của thần ban bùa đôi yon hò hay na chết ta tha tao hay nó lơ cô bà châu lơ cô chết tại ta tuôn tao à ca bất nè ôi thiên ôi dô bì ca bất nâng ọt nâng à bà bì ban khá lạc bì mấy bì ọt bóng nâng à khát bê khát bì lìa chân ban à lời dân dân hát ấy ban ở mai dân nô bê lê phơ tần áo bà bà dây ọt sạp khá nì hương ấy bây giờ phải điệp thiệp á, dân tha được về môn sẽ đạp thôi dân sầu thả ấy nè bờ rồi sập bồn chọc đai chân của dân thoi từ tầm rong khnong công này dây khné lưỡi chải chlong nẹp phong sẽ đạp hơi on trai thôi mấy nữa từ cả từ mục cả chuyện mục là ngất cua thlong ấy vân nẹt đè lô la trên cái nẹt tôi quan đang mong hoàng ngày nẹt tôi sẽ đạp thôi đang mong hoàng ngày lô la tôi mơ khmer cái phơ bị thi sạc hà sạc lá sạc chân mê nế bà điệp thiệp mơ nà mê là biếp chiến mơ mơ cái tôi riêng sạc hà sạc lá khmer cái bạc vẹ sạc hà sạc lá bê việc khmer cái lăng dấy cái sạc đấy sạc chân mà hò lắm sạc chân mê nà dây dây tôi vọt đi à lô lạ chân kì à lực khơn chân ọt à lực khnê tích tích ọt ấy á ta khnê lăng mà sạc lá thì mô ủ sạc đập thô ấy nông bà ba sao đam mê tên nâng ấy nâng ấy hết ấy su tha tao miên cổ rục thôi ấy ọt tha tao mọt ấy ọt miên cổ rục ấy vẫn bị miên mù là hết bảo vệ
mình tự tế tế nhiệt nhôm tự trình chẳng ỏi thoa than nẹt để thưa ở nhiệt nhôm u ai nữa cứ ở cha nẹt thưa ở dây dây tự trình chẳng cứ ở cha tam vật để thưa ở dây dây nữa tự chỉ u ai về đạp thua nữa à cha nẹt nằm ở u ai cha hành lộc nữa mu là hệt dương ở bên cam bị thi bị sẹ bị thi bón ưu tiên họ tham mà bực tôi ngày trăng rồi co mà là nghe hay mà bực tiết sầm lấy micro lư là hột đó là lưu xùm lên micro là hốt quát ảnh ná tôi xin nghiêm mà giúp tôi lưu nó nè ná tôi coi xin nghiêm á nên là tôi tăng bị đau cầm bị thi là hốt đó trong cầm bị thi lưu ta micro là hốt đó chẳng ôi ta lưu micro có ta lăng xài xài có đại có chụp cái này còn chạp đam tứ chạp đam ỏi bộ xa thụ à, còn miền trái bên này thông một chân dân hẹp micro lại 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 nẹ đạp bộ nâng tần nẹ chỗ bọn này nẹ ọt kì ọt chỗ bọn kì nhảy cái này chúng à sầm lên micro ông ăn đang viết xoăm thì chịu quạt vì lên miền bị thi na chưa bị thi bị sẹ thấy nhé chúng là nãy nãy thôi dây dây tàu thì bắt cái đằng dây kia pe tesna cái đó chúng sầm lên lục tesna có đôi tả cha ỏi bộ cha ỏi bộ có đôi tật tesna chúng với ông miền cam bị thi na bị sẹ thì ông miền này nâng ngày thua hay bắt cái bộ miền ấy có đáp thì chúng cá là đó hay thấy kinh dây mạch mình ắt đăng nè phụ ấy áp ca phô romen có đôi tay sầm lên ỏi phô viết vi hiện sờ điên khnề sờ điên khnề hãy đón nó không bị thi plau ca đại kỳ thớ ưu tiên hơn nè muốn đo cam thấy dễ như vậy tới cái chạm lên ngầm đo ai thò mặt đà ỏi tập cái chạm ba micro ladies and gentlemen trên món á còn ngặt chừng nâng à nước đo cam thi bị sai bỏ kia khá với những cái phim của đoàn tinh à sầm lên này giấy cái túc tập về bị sai mình chẳng chẳng mình đấy bị thi cái ấy dương này à sầm lên lai lai oi po nó tăng bị đau bồn lột đòi chồng bồn đòi chân tới à sầm lên đó này tham ăn coi rô kết tham bên dây dây dương nó mình cao thế mau bị nẹp phải lật hay đấy ban chỉ cọt tới chỗ luôn đâu quạt cây cọt ngạt mình nuốt tẩm muối vậy tham ăn dương đó bà cọt mau quạt tham ăn dương lô là bình đó này đó có tàu vật và răng, tàu vật, chụp bọn, tàu vật, xây đầy kê điệp chồng trầm trớ kê nghiêm có nghiêm đấy nâng chẳng thầm ai mình bật tố phụ quạt tê thầm ai thà quạt chụp bụi thu nhật chuyện mùi để dân thầu đam thử của dân nẹ đặc nôm bần à mai mình tham mấy chứ xuôi tê sàng quay xuôi tàn nông ni rót mà nước chân mấy cơ sản độc tê sơn này nhận nhôm cọt lọp lô lan nó vạp xây mấy phần bằng năng thần mà giật tuốt cọt sang ngày này nè tại việc chọp khẩn mò tạm vì vạp xây mò khá phần mà giật tuốt cọt sang ngày này nè chẳng ban là việc bẹp quan nâng cao riêng chom nâng chẳng ban đâu mà đi ra tận rám thế mà giấy nó bên giấy uột thế còn hình giấy ơi ban chưa cầm ru khá thế mà mình men còn là đây hay bật plau mình đang thơm mạch thế muốn được thế mà lực tô hưởng ấy muối mà bằng hai plau ơi thơ nên này riêng rây và chay rây ấy cả đói được nơi hoạt thế mà đã tập cái này cái chỗ bòn xệ cái này plau chỗ màu nó đã cái này chỗ ôp thầm ấy ôp thầm chỗ lục tế sna rồi có ôp thầm tự phơn được có ôn tập cầm vị thị bồn đã so ôi mơ chẳng hay ai men nặng coi viêm là nặng táo ấy cái khơi chỗ cái chỗ khơi hay đau hú có hú ăn men hê mà chỗ bồn sân ắt rồi lẽ nâng này ắt men micro ôi po mà mát riêng riêng chỗ bồn nặng tệ ắt thế chẳng vì men tệ cái này dây micro men là cái dây này nó mới có bậc cao vị cầm vị thị anh chàng thử để chẳng nhận nhóm nó bê khá miền miền bê phù mà nước chụp nếp miền bê như vậy nè nè chương cá tục mấy khổ xin nghiêm sân ai còn vậy nè sân anh dây hơi dây hơi đọc bê anh dây tiền nâng này hãy đổi dân ôi bô ta lô hô hay mùi tiệt để thuở lô la nâng à bị thi mùi tiệt để thuở dây dây lô la mà kết thả thuở bôn ôi bà nó thật liệt tập bạc luôn ấy nâng à vì thi rọp bát thôi lộ sổ thô hay đạp bát
ហើយឲ្យវ៉ែស្ដាប់សំឡេងវ៉ែពេញនឹងឯងមានណាស្ដាប់ឲ្យលោកសូត្រធរហើយនាំគ្នាដាក់បាទទៅហើយនិយាយគ្នាឲ្យវ៉ែពេញនឹងឯងសិតតែពិធីឲ្យយាយយាយអត់ចេះគោរពធរនឹងហ្នឹងអាត្មាកាន់ប្រហើបណាសិលបតបានអត្តវត្តុបាទានអានឹងមកពីអត្តនឹងវាទៈនឹងឧបាទានអឺវាទៈនឹងគឺវាទៈការពោលវាទៈស្មើនឹងវាចាដែរនឹងការវាចាដែលនិយាយថាមានខ្លួននឹងហើយវាជាប់ជាមួយនឹងឧបាទាននឹងមានន័យថាជាការប្រកាន់មមក្នុង idea ការយល់ថាមានខ្លួនវាទៈនឹងស្មើនឹងពាក្យថា idea ជាគំនិតជាទិដ្ឋិដែរនឹងដែលយល់ថាមានខ្លួនជាប់ចំពាក្យប្រកាន់មមនៅក្នុងខណ្ឌ5ហើយអង្គធរបានដល់ទិដ្ឋិដែលជាសកាយទិដ្ឋិនេះសកាយទិដ្ឋិ20យើងរៀនហើយណានឹងហើយក៏ភ្លេចអស់ច្រើនហើយដែរនឹងអត់អីឲ្យតែមានទៅខ្ញុំបើកមើលឥឡូវយើងលក្ខសិក្សាពីអង្គធម៌មួយមួយឲ្យច្បាស់ត្រូវចាំថាពេលដែលយើងរៀនពីលក្ខណតិចតកអញ្ចឹងបានយើងរៀនចេតសិកនេះចំណេញច្រើនធ្វើឲ្យត្បិតថាយើងមិនបានរៀនចិត្តមកចិត្តថ្មនឹងព្យាយាមធ្វើវីដេអូឲ្យជាប់ក្នុង YouTube ដែរមានពេលទំនេរបើកមើល YouTube ផងហើយរៀនចិត្តផងចេតសិកផងជាប់ចេតសិកបញ្ចូលគ្នាទៅយល់ហ្មងអញ្ចឹងឧបាទានបើយើងកាន់នឹងប្រកាន់មមប្រកាន់មមយើងប្រែពាក្យខ្មែរយើងជួនកាលវាអត់ដល់វាអត់ដល់អាសភាវៈអញ្ចឹងបានត្រូវរៀនពីលក្ខណតិចតកៈហ្នឹងកិហណៈលក្ខណងមានការប្រកាន់មមឬចាប់យកកិហណៈហ្នឹងប្រែថាចាប់យកក៏បានដែរហ្នឹងស្អីដែលចាប់យកឬក៏ប្រកាន់មមហ្នឹងហ្នឹងអាចប្រែម្យ៉ាងទៀតថាចាប់យកកិហណៈលក្ខណងពួកចៅបាលីងវែងអស់សភៅខ្លះអាត្មាឃើញគេប្រែមកពីថៃគេប្រែពីបាលីទៅភាសាគេសម្រួលមកជាន់ណាណាដល់ប្រែពីថៃមកខ្មែររឹតតែឃ្លាតមកមើលបាលីខុសគ្នាដាច់ហ្នឹងហើយហ្នឹងហើយយកក្នុងភាសាគេត្រូវហ្នឹងហើយអមុញចនៈរៈសੰងមានការមិនលែងជាកិច្ចកាន់ហើយដើម្បីបញ្ជាក់ថាអត់លែងទេអត់ប្រលែងទេដែលហៅថាឧបាទានណានឹងអត់ប្រលែងហ្នឹងលក្ខណៈរបស់វាគឺកាន់មមឬប្រកាន់មមឬក៏ចាប់យកដល់តែកិច្ចរបស់វានឹងអត់ប្រលែងនឹងអត់ព្រមប្រលែងទេមិនគឺអញ្ចឹងហ៎មិនគឺអញ្ចឹងតាំងពីដាពីដូនពីតូនពីតាមកនឹងគឺអញ្ចឹងណាធ្លាប់តែអញ្ចឹងអញតែអញ្ចឹងអញនឹងតែអញ្ចឹងអញធ្លាប់តាំងពីម៉ែពីឪអញគេធ្វើអញ្ចឹងគ្រប់តែគ្នាអានឹងមានយកបញ្ញាមកអាកាត់ណាឃើញទេពុទ្ធឲ្យយើងរៀនឲ្យយើងយកបញ្ញាមកអាកាត់មិនយកធ្លាប់តែអញ្ចឹងគេធ្វើយូរហើយគេធ្វើច្រើនគ្នាមែនទេតាចូលយកអាច្រើនគ្នាយកវាវិនិច្ឆ័យអាគេធ្វើយូរហើយអានឹងហើយអត់លែងទេហ្នឹងហើយរស់បើលឺមិនឃើញទេហ្នឹងអត់លែងទេត្រូវហ្នឹងអញ្ចឹងបាននៅតែប្រឹងបយលហ្នឹងនៅពេលយល់មួយមួយគេប្រលែងដូចតែឧទាហរណ៍ថ្ងៃមុនអញ្ចឹងដូចយើងធ្លាក់ទៅធ្លាក់ពីលើទៅយើងចាប់ខ្សែភ្លើងគេថាឲ្យប្រលែងទៅធ្លាក់ឆក់ងាប់ឡើយយើងមិនហ៊ានប្រលែងបើពីក្រោមសិតតាហ្នឹងហ្នឹងហ្នឹងហើយហ្នឹងហើយប៉ុន្តែបើសិនជាយើងដាក់ប្រអងឲ្យគាត់ឡើងគាត់មិនមែនស្ម័គ្រចិត្តនៅតោងអាខ្សែភ្លើងនឹងទៀតទេហ្នឹងអញ្ចឹងបានអាត្មានិយាយបន្ទោសអីក៏ដោយក៏អាត្មាតែងតែប្រាប់ផ្លូវដាក់ប្រអងឲ្យអ្នកគេទៅចេះគេទៅចេះទៅចេះប្រាប់អញ្ចឹងបានគ្នាមានផ្លូវហ្នឹងហើយមានផ្លូវអ្នកខ្លាំងគិតតែបន្ទោសមិនដឹងឲ្យគ្នាដើរទៅណាអាហ្នឹងឯងពួកការដែលឃើញកំហុសអ្នកដតីស្រួលទេក៏ប៉ុន្តែបញ្យលឲ្យគ្នាដើរទៅណាហ្នឹងទៅមិនសូវមានមនុស្សមានលក្ខណៈបែបហ្នឹងឯងមានមនុស្សឃើញខុសជេរបចោលច្រើនហើយ
sở may này hơi nó cứ phơ chẳng tiếc anh đang sở bồ à đã khơi hướng ấy tinh tinh khơi thì thôi khỏi ấy chẳng nữa chỉ mới khơi nhà tha phơ tha scoot tha lọp đang chờ nè vấn nè và hai cái lư tha thật đau vì thi nát đây vì là o chiên đang anh đang tích à nàng nghề nghề bà tôi nàng nàng là việc đây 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 nè ở che cú khơi nè còn nô cú kho chứ á ở xóm đăng mơ thật đăng ở xóm này vẫn là cú mấy ở xa ở đăng này mà nô sự việc biếp chẳng là trả nè nàng à vẫn cùng nô thầm hạt đăng chẳng bằng nhôm chiên để cọt phơ nơi lại thầm cùng nô cọt căn là lọ tớ tạ thua hết cọt hào thầm hạt mơ ấy thầm mình tụi bà cài cú chiên cọt đi vẫn mà mơ đăng nè nhôm anh ấy bà tự lẹn tích sạt nàng hà chịu vốn ấy bà phơ nọn chứ bà đục lẹ cả nạ thòm chứ có phơ tám sạt mền nàng à hay thật mà nâu chết con nó còn sợ bài chết cứ thật con viên tích còn mà dồn bị quạt này hay thật mà dễ còn quạt chạp dồn này mà nâng lẹ cả nạn chân ọt sợ bố ấy đăng khâu hái đăng cả lại cái ọt sợ bố ấy tay bởi khẩn là ôi chiêng nó cu có thọt đôi tật luôn này bên chân chân sờ bố và nói cay chẳng mắt ôi về xa hát nữa nè mình sờ bố thể mình sờ bố chứ anh chắc ban là mình nước khăn thay còn mình khăn vô ngọt luôn hề phía chớ nữa còn ai khăn đây từ bốn người bạc qua hưởng quạt ấy chẳng vẫn thay về đây mà đây và tôi mình đây dùng lạp ấy thay mà bạc vì cầm hầu hết mà bạc vì ở với đây là o chiêng nè nè vì mình chọn chỉnh chẳng bằng thay ta bây giờ sẽ đây và tôi là dân hỗ trợ ở khơi sân ở cái đào tổ na à lâu khơi cái quê nhé thằng quê nhá phân su thật tao prau prau trâu nơi na prau cái này phong và mình chẳng cái này tôi na tiệt kịch vì tình nắng tôi quê mùi tia đấy nè và mình đang prau trâu nơi na phong nắng mình lên nắng đôi ca và can mom tam ca prati bát tam ca lư to tam miên mo bị du hơi rước quả khuôn ấy thọp thành chân bị du hơi nên bắt đầu bị ắt lên nè hay mấy ban viên mình lên về miền bắc chạy tỏ tiền nè tân là hà tel hạt tạ tịch hệ bạch cho bạch hà nặng tel tel tô tô nâng sma nâng sra a nâng lo lo và tỏ tel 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 hai sol hó màu sọc gọt lửa tỏ tiền khai nhé tel hạt tạ nâng à nâng à tel hạt tạ đăng vị thị án nó sử dụng đấy toàn hà tè là hạt tạ bờ ớt đăng à tùm ruột sừng dâu nâng tế đăng tè lo hạt tạ mấy tư nâng à nâng à tè là hạt tạ nâng à à lên lo ta bên chân bò nè tô hay nâng chân nấy cứ lo nâng à nâng à chẳng lo chừng ho cái này nè nè mình tua chừng bò ăn mình tua chừng bò này chừng bên ạ cả đấy bây giờ tiên làm ăn tít tít dân đăng thật tá chừng nhìn nhận nè tụm ruột lơ khuôn ai bàn chừng nhìn nè tụm ruột lơ khuôn ai bàn đôi chia có ai tụm ruột lơ khuôn ai bàn nè khó tụm ruột lơ khuôn ai bàn này chó tụm ruột lơ khuôn ai bàn ở đại miền này chứ mấy tập trên những nét đã tập rồi lơ luôn ai bán đấy à nâng à cạ kẽ chạ chẽ đạ đệ tạ tệ vạ vẹ nâng à chia sẽ thầm phụ sẽ thầm tập rồi lơ luôn ai bán hay tùy bằng phật nguyễn nghệ nhẹ nạn nhẹ mẹ nó à trong nắng có tập rồi lơ luôn ai bán này đó là cạ kẽ chạ chẽ thạ tệ vạ vẹ phụ thể nật đấy tập rồi lơ luôn ai bán này vì mình có buồn cái gì chẳng bạn khơi nẹ là bỏ xa xa sang ọt phùm bà dô là hai ấy bàn chẳng thì ảnh nâng thâu chẳng nằm chẳng chẳng nằm mạch nghe ó bầm đang có buồn vía nâng à nâng à bây giờ đang có buồn vía mấy bạn chẳng nằm ấy bây giờ ọt chè có buồn vía bà mũi chẳng nằm mũi bà mũi chẳng nằm mũi chẳng nằm nghe khơi nhỏ thế là mạch bàn chẳng nghe ảnh nâng thâu chẳng ọt thế vì mình hẹt bảo vía miền tân hà để miền cẩm lang giang mỏm chẳng miền tân hà thọ mật đa thì nó không ở ba tiếng tân hà
ខ្លាំងជាប់ខ្លាំងនៅក្នុងនឹងនឹងសេចក្តីយល់ខុសជាអាការៈប្រកបណាតណ្ហាខ្លាំងហើយរួមជាមួយនឹងការយល់ខុសផងជាអាការៈប្រកបរបស់វាជាប់សំបីតែក្នុងវត្តបដិបត្តិអីក៏ដោយវាមានតណ្ហាជាប់នៅក្នុងនឹងមិនលះអត់បាននឹងហើយបានវាមានកម្លាំងខ្លាំងដោយសារតែយល់ខុសស្មានតែត្រូវហ្នឹងបើកុំតែមានការយល់ខុសនៅក្នុងនឹងមនុស្សអាចសង្ស័យឯងតិចខុសទៅប៉ុន្តែពេលទឹកធ្លាក់កើតឡើងអត់ដែលយល់ថានឹងខុសឯងគឺត្រូវហ្មងហ្នឹងហើយហ្នឹងហើយណាដូចមនុស្សកំពុងតែវែងផ្លូវអញ្ចឹងច្បាស់ណាដែលយើងភ្លេចរបស់ហើយយើងដាក់ខ្ញុំដាក់នឹងច្បាស់ច្បាស់ខ្ញុំដាក់នឹងច្បាស់ហ្នឹងហើយពេលវែងនឹងគឺច្បាស់ហ្មងហ្នឹងហើយពេលវែងច្បាស់ដល់ដឹងថាវែងអានឹងចាប់ចិត្តរួផ្លូវឃើញហើយតែបើពេលវែងគឺច្បាស់ហ្មងហ្នឹងកម៉ាគាត់នោះគាត់ច្បាស់ណាស់ព្រោះគាត់ជួលលើក្បាលច្បាស់ណាស់អញដោះទុកហ្នឹងមិញព្រោះគាត់ជួលលើក្បាលហ្នឹងហើយបតតឋានយ៉ាងគៀករបស់វាគឺតណ្ហាឃើញឧបាទានហ្នឹងតណ្ហាបតតឋានហ្នឹងអញ្ចឹងបានព្រះរហន្តលោកអត់មានឧបាទានទេដោយសារអីដោយសារអត់មានតណ្ហាអ្វីៗដែលលោកធ្វើមានតែគោលការណ៍ទេដើរតាមគោលការណ៍គោលការណ៍ហ្នឹងបានណែនាំទៅច្បាស់អំពីបញ្ញារបស់លោកអត់មានព្រោះអាចារ្យថាអត់មានព្រោះគ្រូថាអត់មានព្រោះពុទ្ធថាអត់មានព្រោះនានាថាទេអញ្ចឹងបានមានសំណួរសួរតាមនេះមិញសួរថាតើគេអាចសម្គាល់ដោយម្ដេចចំពោះមនុស្សដែលបានសម្រេចគុណធម៌សម្គាល់វាមិនត្រូវ 100% ទេពាក្យថាសម្គាល់ពីព្រោះធោដែលឃើញគឺតលខ្លួនឯងខ្លួនឯងឃើញពិតដឹងពិតដោយបច្ចវេកណញ្ញាណហើយបើយើងចង់ដឹងថាតើនឹងជាសោតាឬក៏អនាគាវាតលច្បាស់មែនទែនតលយើងកម្រិតនឹងដែរហ្នឹងកម្រិតនឹងដែរឥឡូវយើងឧទាហរណ៍ថារៀនដូចគ្នាចុះហើយយើងអត់ដែរចូលសាលាទេគេរៀនចប់ថ្នាក់ទី12គេឲ្យវានិច្ឆ័យតើតើគាត់ចេះប៉ុណ្ណាយើងមិនដឹងជួនកាលនៅនឹងរៀនចោលទៅសាលាទៅរហូតឧទាហរណ៍ណាចេះស្អីបន្តិចបន្តួចមកអួតយើងជឿដែរព្រោះយើងអត់ដឹងកម្រិតអាទី12ហ្នឹងគេរៀនស្អីផងណាហើយគាត់ហ្នឹងដោយអាត្មាកោតអ្នករៀនអង់គ្លេសដំបូង This is a man This is a boy Number 1 is a man Number 2 is a woman គេអានចឹងវូអាត្មាចេះដល់ព្រោះយើងវាអត់ដែររៀនអាត្មាទៅខ្វៀលទាចិត្តវត្តហ្នឹងលោកម្អងលោកសឹងបែបលោកអានបង្អួតថ្មផងចាំលោកអាននឹងលឺឲ្យថ្មលេងក្រុមគាត់ឯងដាក់ទាចិត្តវត្តហ្នឹងម៉ែកំពុងលេងដល់លឺលោកអានលោកមកអីថ្មទៅរៀនបរាំងហើយបរាំងអាថ្មនោះសរសេរខ្មែរបានអានរួចចេះអានតា A B C D E F G H អីចឹងឯងប៉ុន្តែដល់ផ្សំថាអីណា in the pool ឬក៏អីណាអានមិនចេញទេសរសេរខ្មែររហូតហើយដល់ពេលលោកអានអង់គ្លេសលោកសឹងដាក់កាច់ដាវឈើចេះហើយលោកសឹងប្រកាសសៃស័កលោកបាក់មកក្បែរមាត់ទ្វារអញ្ចឹងលោកអានអញ្ចឹងវាបដូចបរហាយើងហ្មងអាត្មាលោបទៅមើលថាជុំមានអសរខ្មែរអស់នោះអានចេញអង់គ្លេសរហូតអញ្ចឹងហើយលោកប្រែទៀត Number 1 is a man លេខ1គឺជាបុរសម្នាក់Number 2 is a woman. លេខ2គឺជាស្ត្រីម្នាក់ Number 3 is a boy. ហើយដល់ពេលអាត្មាឡើងទៅមកអសរអង់គ្លេសសុទ្ធអត់មានខ្មែរអីបន្តិចអស្ចារ្យអស្ចារ្យអស្ចារ្យហើយអាត្មាថាអញបើចេះអានយកអញអានមួយថ្ងៃមួយថ្ងៃឃើញទេកម្រិតយើងទៀបយើងចង់វានិច្ឆ័យអ្នកចេះជាងយើងយើងមិនដឹងថាគេចេះប៉ុណ្ណាអត់ដឹងឥឡូវយើងបុត្រជនយើងទៅចង់វានិច្ឆ័យអរិយបុគ្គលយើងមិនដឹងអញ្ចឹងហើយបានជាយើងចេះតែចាញ់កលគេនោះណាគេថាគេបរិសុទ្ធមិនចេះអញ្ចឹងចេះចុះអូផ្អើលគេថាព្រះរហន្តព្រះអរហន្តអីនោះពេញខ្មែរហ្នឹងហ្នឹងលឺព្រះរហន្តអត់ឆាន់បាយ6ឆ្នាំហើយស្អីក៏មិនឆាន់ដែរឆាន់តែទឹកក៏ជឿទៅជឿដោយអាត្មាជឿ AB គេរៀននៅ Number 1 is a man អញ្ចឹង
nâng à chẳng ban ban à păng cái gì anh đi priem priem xua xua tha cót chỉ vận nạ priem phù priem vận nạ priem bởi cái cứ tam vận nạ chỉ kêu bác sĩ hay sắp tập cót chỉ vận nạ priem tự sắp tập bột tự sắp tập sao mà nạ cô đom chẳng priem đặt tay tiếc cái chung ngon ta hay đấy mà cót tự sắp bỏ là ngay chẳng mình chạy thôi nhỉ hay mình giang tiết hay đấy ban khuôn anh vận nạ priem hay tự cơ rộp sắp bộ cô đom nè ngài mình ban tự cơ rộp bộ cô đom có ta say cái nhom nâng chia say để ai tự đăng thao ô cái xu lại như mối tiết tha ta bộ cô đom nâng chạy bần à cái xu giống ta bộ cô đom nâng chạy bần à ban có thang cái nhom mày na tự đăng thao bộ ông chạy bần à bởi trong đăng tập bộ ông chạy bần à tôi là cái chạy phải bộ ông vẫn chẳng với tôi là nè cầm rạch phong ban vô là phong chạy phần nào hay nhóm đang bạt đà nà phong đó nên chẳng à lâu dân chọn tôi vô lưng ai đi bộ cô lưng giang mách nên dân cơ nà riêng ở đăng thật ta thua đà rì bộ cô lê sạch là nên hãy vì sọt mới thật ta thua nâng vì nó không dân ọt ai bà dân nâng miền bà prẹ tế ô dân nó bà thật chuồn này đăng chẳng à nên tôi riêng bị thô nâng mình ai mưa à cà rã bị pro à cà rã cái ai thơ ban đã ở đây sừng ruồm cái thơ ban ở đây họ ta tê sna thử thơ sngi mà nhớ nè nhận nhôm xa thơ sạp bỏ rõ tiền lại nhận nhôm trâu sừng ruồm cai về cha chặt nó nhôm thơ ban đó mình ấy à thơ đang thơ ban đó nâng à ô đó nhẹ lá cái thao ấy mà mấy cửa chết ta lợt đáy lợt ấy chắc ý bà bút có lợt đáy đó bên gì chắc lại thầm chạy cái cú rút đánh nhé bọn rộp mùi bị bay vậy nó thầm chạy thức đầy mấy thầy chạy cây vì cá su ta cây vì cá sẽ cây vì cá róm rồi có cây vì cá bởi dùl vì khó khăn ý bởi lực là róm mà nâng rương xình nâng là lời dân tờ từ tiết ngày nít cho tích tớ vẹt thầm ấy lấy bẩm bốn đò clear ti bẩm bốn ấy upa tiền nạp bạc chỉ giá phẹo vồ phục cả miên pru bạc cháy cứ upa tiền nè prai mà giang thì prai tham mạch tam yul ai tha upa tiền nó chỉ hát nom ấy cất phục nè côn cả miên pru mặt đài mà đai cho nè bằng cát cồn mà cái này mình ấy nè nè bên này bật lấy chan tơ lọp chẳng upa tiền nắp ba chỉ giá phù vô khinh phục đâu khang nè hãy đọc với prai tơ lọp một vậy chứ phục phù vô đi phục nưng nè sam phù vật tệ rầm mềm cát miến upa tiền nắp ba chỉ giá pru upa tiền chỉ bách chạy prai tơ lọp một vậy chứ chẳng phù vẹ bịa đàm nó cứ phù vẹ phần nào vẹ nó cứ phải chỉ bẹ chỉ bồ bàn chỉ làm mớ nâng à nè đôi sầm phục ấy nó cứ sam phù vẹ thế phần nào à so vô cứ phải chỉ bồ bàn nông cứ sam phải lấy nó phải bàn hay cái mày giống chỉ làm bịa phải lấy nát đầy miên chọp đòi vẹ nó cứ khai mà chỉ phục ấy nâng à mà chỉ bồ ấy nâng ờ ở đây nè bờ rìa bờ lây vô tới prai ta mà bờ vô bờ lây chạm vô lại pru sấy chỉ bờ chạy bờ này chẳng mang phai chan prai từng pi ao giống tới phục cả miến pru bờ chạy cứ ôp á tiền rước prai miến ta là phục cả miến pru opa tiến chia bách chạy chết cả bạn này bạn bay giang phục cả miến pru bạch cháy cứ opa tiến phục romain cả miến pru opa tiến chia bạch cháy rước prai tập lọp từ vĩnh tha opa opa tiến chia bạch cháy ở cát phục này chân các bạn phải tam khmai tam khmai vẫn bắt đòi
xong bây giờ ông lấy cái viên từ lọc mà bên này mẹ mai hình thay hình dây từ bà đòi this is a big man big thom mình mụn bộ prai tang khmer mình nè thom pro mình a big man ở nâng mùi mình nè nào rước a one big man mùi thom pro bên bộ prai tam nâng bạch rạc nè nâng a lơ miên pí phục nâng để dân thay chỉ phục nâng phục vẹ nâng bên là cái prau bị xảy na này tiệt đôi phục rằng kia phục ấy na này phục đại kỳ yul xỉn tại phục nó không này thố ở đôi kỳ yul mà prau thì đôi kỳ như vậy bị phục lô xảy nè chẳng phục đại riêng không này mình miền này đôi xây để dân thầm vậy thì miền pì giáng tìm mối cứ cam mà phục dân dân về việc máy hai thà cam mà phục khó bị ca mà phục cam mà phục hay nâng ca mà phục khó khăn nhất cam mà phục xong đau đo làm bờ đo ca mà phục cứ phục đa sầm bô đôi cam nè ngay khó khăn nhất cam mà phổ vẽ nó cứ cam mà phục chân chân hào thạc cam mà phục có bán hào thạc cam mà phổ vẽ chân có bán này xong đau đó lấy cam để tạ tài phòl xong đau đó tua cam để tạ tài phòl bàn đó ấy khác tua cam nâng à có sao là chê tần nào đập bí nâng lô kỳ dạ có sao là chê tần nào đập bẩm bẩm rộp cổ bó hát ná đập bẩm bẩm hai có sao bẩm bấy mà hai có tạ có sao bẩm buồn nâng này mà có sao làm bấy chứ cam mai bà giờ đã có sao mà có tạm bốn chứ bụi chiền chiền là có sao nè nè nâng đi dây đòi bò ra mặt đó nè khẳng lớ nè tu sập hề vẹ khẳng lớ nó cứ à có sao là chặt đập pì chăng khmien yun khmien khmai khmien nam mỹ cang khmien say tê à tu à có sao lăng cả nấu pì ná bì mi ruột chiết đôi khné ruột chiết đôi khné à lâu kia có sao lăng pì tụi cả xích đây là o nong chặt phơm phơ là o nưng nam mỹ cang là o bận á khmai có là o bận á nưng đôi khné khmien chăng ban nấu khnông mà nu nưng vẫn chặt chia than muối vậy than mà nu chọc ăn miên than mà nuốt hàm rít nó không chìm phu thui dân nó vậy đúng nó cứ thui tiêm vào mũi để cái chạy không phục lỗ miên thui ở gì ở rock hàm rít ở frig ocean này nó từng ăn nó cứ chia phục mà nuốt chia thui mà nuốt này nghe chia chìm phu thui tạm mũi thì không tu sân nhà sạc call này thom mà chia nó cái này nó nông này thôi hay là phụng năng viên miền niên nát cả giáo niên nát sanh nhảy nông sát ta ba phẩm bốn á sát ta ba phẩm bốn năng phục chỉ tin đâu này mà nô sát năng cứ chỉ phục mối để mê ru cai gặp xin cái này sanh nhá gặp xin cái này dân dân ở đôi cái này mục clay mục vàng tiệp của thọt gồm cái nhé mau so anh năng hay là niên nát cả giả niên nát cả giá nó cứ miền cài xin cái này hay đòn niên nát ta xanh giấy nó phải đại sân thị máu để chặt xin cái này tiệt phải đại sân thị máu đòi chặt bằng buồn đuông nó không mà nó hiền nè từng từng bằng muôn phần phim nó nghe mà nó sạt mình rọp sạt này tầm mà nó rọp tầm mà nó nó cứ mà hai vị bạn bằng bấy hay nâng hay tất cả có sao bạn mùi chẳng bởi việc xin cái này chẳng với mình đôi cái này bà nó không đề đi chán mình chứ mùa thà nên nát tà ca giá ê cắt tà xa nhảy rù cài bà xin khá đấy tay xa nhá đôi khá nìa cứ bà đã xanh thị tài chất mùi đuông cứ ạ có xa bị bà đuông tìm bẩn nè ngài dân chiết xa khám ai ô xô ấy nâng
vì máu để sang nên nát cả giá cam bị chặt xem xem này chẳng máu phân là sập hiệp chia mà nô đôi cái này chẳng bàn ngày muốn cái muốn tham từ chùi Vietnamese woman mình nè để cọt miền phành hạ phở chất mang quy mơ ôi dù bò cọt đọc bê miền tục tôi miền khmai miền dùn sĩ như bị cua xa có một bạ sĩ có một bạ quan nó để nó lơ cái tên chẳng ta su tha chẳng bàn ấy tiết nó về để định lơ kề chẳng hỡi này hay lăng thôn bên tên này mà tao ai đâu vô lúc màn dây bàn khlạc lạc đài chơi bị phê năng sạch lộ tạ đạo cái này hướng ấy đúng không ạ nâng à hợp phê chẳng bàn bộ phút bộ ông bên cạc ra nà chung phố sọp sạch nâng chẳng nâng đôi chẳng cái này nè bên đây bộ chơi cái này ruộng phê nó tích ngọt vậy nên vậy ăn lễ mình ăn lễ chỉ tâu tức vô ăn miên khmai thôi vô cắt miên mình phải chỉ khmai ấy khmai nó cắt lọp sẽ đập mà để chẳng vào đây cắt mòn mòn nè dồn hay sầm khăn cua sa cắt dồn nó bền vậy đó cua sa cắt côn cắt dồn mà đó chẳng tới mà có bưng bẹ cọt ở chui một lực cọt thả thở thôi mày thở kịch mày thở ấy ấy nắng phù ở đây cọt dồn nên à tập về màu bên cọt o quân mà cọt su thả hào mát mà chạy mán vàng ai còn có đâu nên à chọn chui nên à ai sầm nô cọt môi thả tao bộ bột nắng ai cùng chặt spirit à mọi prey bị sai nâng bàn ọt nâng miên bị thi cầm chặt ọt nâng này mà chay thà bộ phận nâng miên bờ tây meta group sạt thằng ọ chẳng ấy mình thà chia visible beings or invisible beings sạt để mở khơi như con bơ mình khơi thế có vấn đề bỏ ăn bừng riêng chứng oi miên self protection ai oi miên ca ca phía luôn này bạn nâng à bố bốt ớt mình bị thi cũng chặt kế nâng à có phần tay mình bị thi ca phía luôn bạn nâng à thưa ơi sạch để ai một thưa bạp dưỡng mình chặt tuân mà rồi dưỡng hay dưỡng ai ca phía luôn dưỡng mình ơi phụ nâng chỉ để chặt dưỡng bạn đôi ca strengthen our mind the power of the mind is very important ông nai chặt bao dưỡng nâng xung khăn nâng à cột dồn tam lan tới còn gì về trên tới về trên là mòn đấy mồm về từ đó cột dồn loạn thật ấy nè cột đây nó cột chân này phần cột màu bị chấn tại cột từ đầu Việt Nam hay vốn cột Việt Nam chẳng bàn là đó cọt vô tới lò đây tới đó nó cọt chui và tham đấy chừng cả bồn cọt nó sẽ đạp ông lên sau dốc màn vậy tới cọt vô bồn cọt tiệt chẳng đó nâng này thì cái thằng có práp cọt ơi chui práp để nó vậy để cọt vô đó nè phùm nữa ta chư thằng nguồn đó chừng cả bị plek đạp làm sao chạm bên pha ó ó thằng côn cọt vô nhiệt cọt vô nữa nâng này ọt chư nâng vô nâng lo đấy thà mà ban riêng là counseling nâng tới đăng cử lư thực chất bỏ mà nữa hay là tới vấn đề thà mà tôi chui nữa thà mà ở chui tao là việc counseling nâng này counseling ở chia ba này counseling ai ai thua một phút đã tới vẽ cắt mà nè nè đã tới chòm mà nè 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 lần mà bây giờ thì tiết đầm bầy bị chậm chân cam mà phổ vẽ bàn đó tu cam năng ảnh năng à ông thô rồi bỏ cam mà phổ vẽ hay năng ông thô rồi bỏ song khá đối khnề hay năng song khà năng à bây giờ phải ra song khà đó cam đối khnề có khó khnề tích chậm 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 bản năng phải giờ sao bản năng có đôi mà bây giờ phép khó khnề này cam mà phổ vẽ hay năng cam song khà khó khnề tích
bà pô đòi bà nhát bàn đó làm bơ lỡ nâng mình lỡ để sạch tu tứ thơ đòi cái về cha chật vi bà rà hòn chẳng bô đòi bà nhát đôi bê lộ sâu thà ấy sạp bê sạch ta mà rè xoan tệ mà rà năn tăng hay chi vì tăng á nè sâu thà sạch tăng lai tiên tay nâng sạp cực cực nìa bà rù thà chỉ vừa rà bò sạch tăng lai sạch ta miền tì bùm phọt cực bộ bàn mà giang tiết sạch tăng lai rồi mấy căn dốc nô phò bón phò báp hay nâng tự tam dạ thà cầm nhé nè anh ấy dây nâng chi lẹ cả nạ bà nhát bộ cô nà thơ báp tay thơ lẹ thơ căn rộ cô nà thơ bón tay lãng thơ căn sơ cơ tết phụp nà dây nâng dây chi bà nhát nè ngài có bàn tay bà nà dây đòi bò ra mắt khám yên nẹ nà thế cứ tu chặt nâng mòn tu cam nâng tầm mòn nè ngài hay cái lấy nếm mấy cầu viê bà rà hón nè bì bà rùa bà rà hón ô bà tiên nè ở tận nhà hát đại chỉ hát nó mới cắt cam nè nè ở ở ba tiền ở tận hà nè thế hay mũi tiết upat để phục vệ rồi cái dân hào chi sầm niên khmer thang upat để phục upat để phục vệ phật để cắt láng không phục xem xem pru hà sray cam mà phục vệ bạn đo lô kỳ dạ bị bạc kỳ chết xàm sợ phí chê tờ sắc xàm sợ phám nâng cam mà chờ rút mập hầy cam mà phụ vẹ cả lại nó dân khơi cả lại khó khăn bị sang khá nè tây phụ sang khá cam đá có bần tay vì chê bị cháy ở cả tay vinh nhiên nè vinh nhiên là bà đại sản thị á nâng à nâng à nâng à đó này xong đau vô tầng ọ vì bà cao lô kỳ dạ bị bạc kỳ chạch phóng chia tờ sạc phóng nâng cam mà chờ rụp tiền thế nhé nâng này khó khăn nè khăn lại khó khăn nè hai bên dây bị bà chạy bỏ về bên à ô bà tiến vì chia bà chạy bà chụp bọn bà chạy kia ở đó xong khá vì chia bà chạy về vì môn môn xong tinh ở cả xong khá nâng này mình dàng tiết lùng dây tha à, sang khá đây chỉ bị chạy à bị chia chỉ bị chạy ở cả sang khá đòi chỉ lệ cận nặng môn chân nặng à pop và chơi tận nè bị khăn đào đào từ à ở ba tiền đi vị chỉ bị chạy ở bậc căn móm nó bị được cái vùng phơi năng tầm mỏng miền cầm lang chiềng từ việc kia chỉ mới năng pop á ở ba tiền đó bà bố đôi bà nhát bàn đo sát tầng ớt nước nông phúm xàm sập muối tầng ca khớn, ca lứ, ca thùng khlánh, ca đăng rú, ca đăng phò thập bệ, ca đăng thò mía rộm nhưng sở rộp mô vinh cũng ôi kịch ấy bà bạ chẳng ngái mà sở rộp ôi tha căm mà phổ vẹ nâng cứ ổng bơ căm đại thơ bà rú ổ bá tiền đôi ca bà càng mòm rùi hai viết bằng cá ôi miên chi chết cầm nát và đại xoan thị của nông phúc xến xin chẳng ạ khả nạ và đại xoan thị chỉ sát ni sát nu hai ôi soi sọc tục là hô to tớ nâng cứ chỉ ụ bạch đại phổ vẹn nâng ạ chẳng bởi này dây ôi mên tế nó tha cam mà phổ vẹn chỉ cam ụ bạch đại phổ vẹn chỉ phò cam phò lăng thần nâng ạ để chờ cái dân chờn dây cam phò cam phò cam phò lăng ạ thần nâng à cam mà phổ vẹn ý cam để dân dây thả cam cam nâng nâng ạ ai đó ôp bát đại phổ vẹn nó cứ phò đại việc cao bây giờ cam nằng nằng à nấu nong ong thô tại muối cứ nong phục đại dương vậy phục tối phục thầm à nằng à phục tối ai vậy ban thạc cam mà phổ vẹn nó về thở có phần tại đọc phò về chờn cam muối sầm lấp mà nước tại muối đọc về chọp cúc dù nhé nằng à chân đời xa cảm mà chờ rút cơ dân đang thật sợi khá rộm mòi từ bây rộp cơ dân sâu dốl chẳng khoản thma ôi dốl chỉ concept chỉ nây cho bó tha cảm mà phụ vẹn nó cứ tu cảm đại dân thơ đói ẩm nái toàn hà bà tiền hỏi ngày nâng xong bây tôi thơ bôn nâng có tâu đói ẩm nái toàn hà bà tiền này mấy bạn đói ẩm nái toàn hà bà tiền tôi thơ bôn đói dốl thắng chiến đi bạ nè chẳng tôi thơ bôn tâu ở chết khỏi bà xuồn cái nhé chọp môi xuống tiệt anh nó toàn hà một ba tiên bạc can mòm nền nằng anh nó ngay vì mình ai rui pi xịt đấy tục bàn tê
mên tôi thơ pro ca nơi này thế dân nơi này chỉ lẽ cần nặng từ nơi này chưa có sáu lớp xe nhé nơi này chưa có sáu miên lẽ cần nặng smile group song khai là thôi tầng ở bà khơi nhà năng cu nơi này mình tôi chọn mùi tiệt đây nâng à chỉ ca sẵn là lâu chật vấn đề à ca bật nè thôn thọp bỏ dưỡng mẹ nơi này nó không nô đại bỏ ông nông thô đại bỏ ông tra tha chỉ ca bỏ ngơi chìm bố song khai là thôi tầng ở hay dương khỏi nó tư nâng à mùi ôi bạc bà đây bà bà nè chùm li hôi mà li hôi chết khỏi cũng ôi chua ở đây chăng tiết mên lẽ cần nơi này thì ní chỉ lẽ cần nạn từ tại dương ở riêng dương ở vô lệ mà là dương tôi thuộc bón nó hủy khốn á trên bìa mũi tôi chọ mùi nâng này lẽ cần nạn từ ha đôi niên ở bò là vàn à chẳng này đòn niên chụp bốc chụp bò là pê rương phật đây cho lăng tôi sẽ lăng chom côn ai bị bay khnhiều họp nam mốt cả cô này ăn chấm á, đó cô nó pin còn lọt máu, tôi ban cô nó chỉ vào đây tiệt, hay cô thấy nó tôi ca mua à cô pro, luôn anh tiệt phù vào đây chờn, rúp bên đâu tôi sát, ban cô thấy mỗi bài bị vào đây năng tờ, ban cô pro mỗi bài bị vào đây năng tiệt tờ, chấm cô say hình pro nó ớt score khnề, ngày khỏi bị vô cái chỉ vào đây buồn, họ ngày cày máu luôn anh tôi chọp chân mùi cô và cả luôn anh này đó score nó vô chỉ vào đây đây, đây rúm khnề mùi cô say luôn anh tiệt. Đó trong chấp vì nâng bó việc thôn rương nâng thập ở thân nào cũng ôi chuốc ở rương sân hà chân chân tiết mến đời ca xứng về xong khá là thôi cứ việc khlaj, việc bơm về trái em đời vì trái đó sai gì vượt bạp nâng và thân nào thật cũng ôi chuốc vẫn rối khuôn tể và thân nào chăng nào vì mến đời ca dô lpi sập hiệp này chỉ vượt nâng xong xong khá là thôi tụ bay chỉ vượt nấy tụ bay tụ cát ọt vào đấy có vang cát tụng đá lưng nè khá là ôi kiểm chụp trong bàn vào đây ơi cả chuyện nà nà ô trong bàn vào đây ấy thế tìm tục với mình cả tôi bị vào đây nè đúng rồi đọc về cả chuyện khỏi kia ớt sở lãnh tăng đánh bật nà trong bàn vào đây đi nè nè rồi biết nấp bị tí á cả nơi này nó không xong khá mên nơi này à mũi hết chọp à mũi vậy mên này vì tôi là khơi group xong khá là thôi thằng ớt tụ bây chỉ Paul này sẽ đây tục ở đó ở có sao cả đó Paul này có sao cả đó sắp tới nó không tục đôi khỉ mình đây ta ăn miếng cái lại lẹ luôn này không bị phục lộ này ăn miếng cái lại lẹ luôn trên vì sẽ đây tục nàng bà này chẳng ro sủng bắt ấy tầng ó nó lên chia chùm này bỏ bà tiền tiết tớp kia chỉnh và mình đâu không nâng tê kia chỉnh thật nào đuối đôi dân chọp hồng chẳng đỏ muối chọn nó chọp mùi chọp mùi chọp mùi chọp mùi hột nè trường ca dân thôi nha nộp tiền chẳng anh cứ tu nấu vặt thôi đợt nấu vặt hưởng nấu vặt tiền nè có tháng nộp tiền thôi nha con cháu anh chỉ ra ăn thô em ca đấy cứ tu nấu vặt tới cho ăn vặt nữa miên hụi nè du ắt chụp bẹt thế mùi cồn vẫn là trường ca chụp bẹt ngoài trà vặt du tu nấu vặt cái lượng thôi dây thùng lục dây ấy giống á nè mình mau mình có rút quạt sân vô sẽ tập kinh lúc ắt xu sân hăng ngay tâm tâm này tâm có xem anh hồi luôn anh rui tệ mình rui tệ bịa tha bảy nhà để khơi sang kha là thua hay cả nước bị tia cả nơi nào chúng bộ sang kha tôi là khơi group sang kha thằng ở chẳng khơi những nông nít bị chạy cho bạn nè tha của sol nâng à đời rồi ngày nâng câu việc cá prua toàn hạ ba tiền nâng chia ba chai đài cả một vẹn nâng cả một pi ô ba tiền nâng chia ba chai đài vì bước còn tay về nơi này mối tự phơ mối thả bám nó về bám hơi nè bón nó bón chỉ bạch chạy chỉ Paul bỏ toàn hà đấy chỉ Paul bỏ ô ba tiền đấy chẳng hãy về thấu tàu mau nợ ấy nó chia cầm nát to từ tiệt cao tục tiệt chư tiệt slap tiệt đài xí từng ngặt mà từng ấy nó về từng o thằng nia nó nghe và nói đăng đăng tha bạch bạch na tê hay ham mình ơi bát thân á còn bán đây cần phải tập bát thân á với mồi rùi phật tục tệ, pru bát thân á ta nấu cả lại chua ấp nè, mấy cái này nè pru phục tăng oni được cục chẳng, là hốt đòn nấu không có sốt mới này tham ăn về chăm mình ba mình đang tận nào rồi từ tiệt về mình khởi như là khởi thà
បើនិយាយពីវិខវិញបើប្រព្រឹត្តព្រហ្មចរិយៈធម៌ដើម្បីឋានសួគ៌ដូចជាត្រូវទោសផងព្រះអង្គដាក់ទោសបដោយមានមួយកន្លែងព្រះអង្គថាអ្នកណាប្រព្រឹត្តកុសលដើម្បីប្រាថ្នាឋានសួគ៌នោះគឺជាការប្រាថ្នាថោកទាបបំផុតព្រោះឯឋានសួគ៌កន្លែងសុបាយហ្នឹងហើយកន្លែងសុបាយមិនកន្លែងកលេសកន្លែងទេវតាកន្លែងរំកន្លែងជ្រៀងកន្លែងសុបាយកន្លែងស្រីច្រើនហ្នឹងមួយមួយពុនរាប់រយហ្នឹងមានស្អីប៉ុន្តែខាងយើងភេទជាប្រុសជាស្រីវាមិនមែនទៀងទេវាត្រឡប់ទៅមកទៅមកទេដូចរឿងឧបាសិកាម្នាក់គាត់អ្នកឧបត្ថម្ភលោក3អង្គគាត់ធុញទ្រាន់នឹងភេទជាស្ត្រីហើយគាត់ឧបត្ថម្ភគាត់គាត់ចម្រើនកុសលធម៌ទៅគាត់ថាមិនចង់បានភេទជាស្ត្រីនឹងទៀតទេដល់គាត់អស់ជីវិតទៅបដិសន្ធិយទេវបុត្រណាប៉ុនមិនមែនអស់ទុកទេណាណាវាគ្រាន់តែអស់ទុកជាស្រីប៉ុណ្ណឹងតែវាទុកជាប្រុសតទៀតហ្នឹងហើយជាប់ម្ដែនហ្នឹងប៉ុនដល់ហើយទៅគាត់ពិចារណាមើលលោក3អង្គទៅណាស្រាប់តែ3ឯ2ស្មានច្រឡំទៅទៀតប្រហែលជា2កើតនៅចាតំហារិច្ចកាត់ក្រមគាត់មកជន់ថាងប់ហើយលោកអាឡៃធ្វើស្អីឯងនៅរវល់ចង់ងប់ចូលរវល់ធ្វើការចិញ្ចឹមជីវិតផងហើយឆ្លៀតទៅប្រកេនចាហានលោកផងនោះហើយលោកម្ចាស់នៅធ្វើអីហ្នឹងខណ្ឌបដិបត្តិធម៌សោះហ្នឹងទៀបជាងឯងទៀតហ្នឹងទៅស្ដីឲ្យហ្មងហើយលោកម្ចាស់រវល់ធ្វើអីណាហើយនៅហ្នឹងទេវបុត្រមួយមានបរិវារ50ដែរទេវបុត្រមួយអង្គស្ដាប់ទៅដូចអៀនហ្នឹងមែនហើយគាត់កាមុនជាស្រីសោះហើយគាត់ខណ្ឌយកចង្ហាន់មកប្រកេនស្ដាប់ឯងទេសនាបន្តិចបន្តួចហើយគាត់ប្រព្រឹត្តបានលើឯងមកថ្នាក់ចឹងទៅក៏ខំបដិបត្តិបានទៅភពទីប៉ុន្មានស្មានភ្លេចបានណាទៅលើហ្នឹងហើយអៀនមនុស្សយើងចេះអន់ចិត្តចេះខ្មាស់ចេះអៀនឲ្យប្រឹងល្អហើយទេវតមកទៀតនោះគេស្ដីញញឹមគេទៅបានទៅណាទៀតមានពួន50ដែរនោះហ្នឹងចឹងអត្តភាពជាប្រុសជាស្រីនេះជាអត្តភាពដែលកើតពីកម្មអត់មានផ្ដាច់មុខសម្រាប់អ្នកណាទេហ្នឹងហើយប៉ុន្តែកុំគិតថាបានជាប្រុសល្អហើយអត់ទេវាមិនប្រកបទេហ្នឹងហើយវិលហ្នឹងជួនកាលបានប្រុសមកមិនសូវខ្វល់អីដើរលេងទៅទៅណាប៉ោឡែទៅគ្រាន់តែជាតិក្រោយគ្រាន់តែស្រីមិនបានផងទៅខ្ទើយទៅអីចឹងទៅសតោះនេះប៉ុន្តែអញ្ចឹងគេថាយើង discrimination ណាហ្នឹងហើយប៉ុនអាហ្នឹងហេតុម៉េចវាចឹងហ្នឹងណានិយាយរឿងហ្នឹងតើឲ្យបានជាមនុស្សគ្រាន់ផងឲ្យលោកវាមិនបានមនុស្សទៅទៀតនោះហ្នឹងប៉ុន្តែបើនិយាយពីការប្រព្រឹត្តធម៌វិញអត់មានភេទស្រីភេទប្រុសហ្នឹងមកទៅទេអត់ទៅទេកុំយកឯងភេទប្រុសអីមកធ្វើអីគ្រាន់បើនោះខ្វាយប្រុសធ្លាក់នរោមកកោកមិនបាច់ស្អីឡូវប្រុសគ្រាន់បើអីធ្វើខុសគេចាប់ដាក់គុកហ្នឹងហើយស្រីគេអត់ធ្វើខុសមានណាចូលគុកមែនទេហើយយកប្រុសនឹងមកដោះទៅយកភេទប្រុសខ្លួនឯងនឹងមកដោះឲ្យចេញពីគុកទៅពេលដែលខ្លួនឯងធ្វើខុសហ្នឹងវាមានស្អីចុងក្រោយព្រះអង្គថាសត្វបរិសុទ្ធព្រោះចិត្តបរិសុទ្ធសត្វសៅម៉ងព្រោះចិត្តសៅម៉ងភេទប្រុសភេទស្រីគ្រាន់តែបញ្ញត្តិក្រៅ nothing ណាគ្មានស្អីទេឥឡូវយល់ហើយណាហ្នឹងប៉ណ្ណឹងចុះចឹង